Ngwi pyaw kabu gara chyeju hte hpring tsup ai nhtoi shani rai nga ma li ga law. Lu ga ginwang ngu na gyit hkai kaw na woi awn ai hte online mungga hku nna shang lawm lu na hkaw gang jaw ya ai Hpan Wa Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Chyum daw hpe hti na re, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 2, kaji 8 kaw na 10 du hkra hti mat na nngai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la ai, hkrum manit dai. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai, kadai mung gumrawng shara n nga u ga, magam bungli kaw na mung rai nga ai n rai. Kaning rai nme law, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai, mai kaja ai bungli shachyen na Hkristu Yesu hta e hpan da ai ni gaw, anhte rai nga ga ai, dai mai kaja ai bungli hta anhte hkawm nga u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nnan e lajang tawn da mu ai. Ndai mungga, chyum ga ni hta mahta na e, Hkristu hta gaw gap ai sak hkrung lam ngu ai ga baw kaw jawm n-gun atsam la sa wa ga. Ndai chyum ga hpe yu dat yu shaloi, Ehpesu hpung masha ni hpe kasa Pawlu gaw, makam masham a marang e chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la ai hkrum ai lam re. Nanhte kaw na n re, mai kaja ai magam bungli shakut shaja ai lam a majaw n re ngu hpe asan sha tsun da ai. Dai rai majaw gaw, sak hkrung ai lam kaw hpa gumrawng shara n nga ai ngu hpe shadum da lam hpe mu lu ai. Matut na kaji 15 de yu shaloi gaw, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai, mai kaja ai bungli shachyen na, Hkristu Yesu hta e hpan da ai ni, ngu nna, kasa Pawlu gaw anhte ngu ai ga si hpe bai lang ai. Ya shi a galaw daw jaw ai lam mahkra gaw, dai Hkristu hta re ngu hpe shadan shadawng ai lam mung rai nga ai ngu hpe wa mu lu ai hku re. Dai rai majaw gaw, hkye hkrang la hkrum ai a lachyum gaw, shi a asi gaw, dai mai kaja magam bungli hpe galaw nga na lam re ngu hpe, mungga kaw hti yu shaloi asan sha mu lu nga ai hku re. Matut nna, dai ni na anhte sak hkrung lam mahkra hpe bai shachyaw yu shaloi gaw, anhte a makau grup yin mahkra hpe yu ai shaloi, anhte a makam masham hpe hkrat sum kau shangun na lam ni law law dai ni anhte kaw pru nga ai, anhte hkrum hkra nga ga ai. Karai a mungga hta hkan nang hkan sa na mai kaja magam bungli hpe galaw na hta, ndai Karai a makam masham lam kaw nna e yit kataw shangun na lam ni law law hpe anhte hkrum kadup nga ai aten ladaw mung rai nga ga ai re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hte sha yubak gyit hkang da lam kaw na anhte hkye hkrang la lu ai lam gaw, dai Karai a myit dik myit ra ai hpung shingkang hpe shadan sharawng lu na matu re ngu hpe, asan sha anhte chyum mungga kaw mu lu ai. Madu Yesu Hkristu mung, Mahte a kabu gara shiga laika daw ba 5 kaji 16 kaw, dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law, ngu nna asan sha tsun da lam hpe mu lu ai re. Ndai kaji 13 ga de yu shaloi gaw, ajum, 14 kaw gaw nhtoi ngu nna e anhte hpe htoi tu shangun na, ajum zawn rai nna daw jau na lam shagu hta e anhte ni shakut shaja na lam hpe shatsam da ai lam re ngu hpe wa mu lu ai. Dai rai majaw, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam gaw, anhte hpe n ging dan sai yubak a hkang da ai lam kaw nna, anhte hpe jasan jaseng la, shachyoi shapra la nna e, shi a hpung shingkang mying ningsang hpe shadan shagung lu na matu, anhte hpe hkye shalawt ai lam re ngu hpe, mungga lam kaw e anhte mu lu nga ga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte Hkristu hta hkye hkrang la hkrum nna, shi hta sak hkrung ai ni a asak hkrung lam gaw, shi hte n rai yang, anhte gara hku mung shawng lam hta gaw gap sa lu na, anhte hkrung lu na lam n nga lam hpe mungga gaw asan sha tsun da nga ga ai. Dai hte maren, Yaku a shagun dat ai laika, daw kaba 4 kaji 17 hta, dai rai majaw, kaja ai amu chye galaw ninglen n galaw ai wa gaw yubak mara kap nga ai. ngu hpe asan sha tsun da ai. Yubak ngu ai gaw Karai Kasang a ga hpe n madat ai, lale ai, n hkan nang n hkan sa ai lam gaw yubak re ngu hpe anhte yawng hkra chye chyu re. Dai rai majaw gaw, ndai mai kaja ai amu ngu ai gaw, Hkristu hta sak hkrung ai wa hta sha mu lu ai arawn alai ni, Hkristu kaw nna e anhte hpe shangun matsun ai lam ni, Hkristu a ga hta hkan nang hkan sa galaw ai lam ni, ndai yawng hkra gaw mai kaja ai lam rai nga ai ngu hpe wa mu lu nga ai hku re. Dai rai majaw, dai ni anhte mungga lam mahkra hpe shachyaw yu shaloi, KBC a ga baw 20:50, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw kaba hta anhte sa nga ai lam mung rai nga ga ai. Dai shaloi ndai grai nna manu dan ai Hkristu a matsun ai lam hta anhte ni ga baw dat rai nna hkawm sa nga shaloi, Hkristu hta anhte masha ningnan tai ai, kamsham ai sagu sape hpung masha langai hkrai a sak hkrung lam gaw gap na lam mung grai ahkyak nga ai lam hpe wa mu lu nga hku re. Dai rai majaw, dai ni na anhte ndai Hkristu hta gaw gap ai sak hkrung lam ngu ai mungga lam hta yu shaloi gaw, hkye hkrang la hkrum ai shaloi na anhte sak hkrung lam gaw majoi mi atang hpa rai nna anhte nga n mai nga ai. Hkristu a matsun mungga hpe anhte hkan nang hkan sa rai nna, dai ni hkumhkrang myit masin, asak wenyi mahkra bawng ring rawt jat nna e, dai Kawa Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte shadan shadawng na lit kaba anhte lu nga ga ai re. Dai rai majaw gaw, dai ni madat hkap la nga ai, tsawra hkungga ai, sagu sape hpung masha ji nban yawng hkra ni e, dai ni anhte Hkristu hta anhte hpe shaga la hkrum nna, shachyoi shapra la hkrum sai hte maren, ging dan ai hku nna e, dai mai kaja magam bungli ni hpe, kaning rai ru yak tsinyam tsindam kata kaw rai timung, anhte shakut shaja let, dai Kawa Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte shadan shadawng sa wa ga. Petru a shagun dat ai laika 1, kaji 3, 13 gaw, nanhte kaja ai lam hta htep lahti rai nga myit yang gaw, nanhte hpe shru shatsang lu na kadai wa rai nga a ta? Asan sha anhte hpe tsun da ai. Kaja ai lam ngu ai, Madu mungga matsun maroi hta, hkan nang hkan sa ai wa sak hkrung hkawm sa lam mahkra hta shru shatsang lu na kadai nga na ta? Lachyum maga de mung rai nga hku re. Dai majaw, dai ni na anhte mayak mahkak tsinyam tsindam kata hta, Hkristu hta anhte gaw gap ai sak hkrung lam byin tai ra nga ga ai. Dai rai majaw, mungga matsun maroi hta tsun da sai hte maren, anhte a shawng lam, kaning rai ru yak ai lam, byin hkrum hkra wa rai timung, Hkristu hta gaw gap sa nna e, Kawa Karai Kasang a hpung shingkang mying ningsang hpe shadan jahkung lu ai sagu sape hpung masha ji nban ni byin tai wa ga, ngu nna e, mungga hpe lakap na n-gun atsam jaw dat nngai law. Madat mara hkam la ai yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na grau ai chyeju shaman tutnawng hkam la nga u ga law. Chyeju kaba sai.